Ne regardez pas comme ça, mademoiselle. C'est vrai, c'est gênant à la fin, vous me regardez d'une manière. Évidemment, je regarde comme ça. Tout le monde vous regarde. Ouais, bah c'est gênant, vous êtes ainsi. Vous me dévorez les yeux comme si j'étais... Tout le monde, vraiment? Tout le monde. Ça se voit, non, et ça se comprend. Il suffit de vous regarder avec votre... Vous parlez de mon costume? de votre déguisement, vous voulez dire. C'est pas carnaval. Mais c'est tous les jours, carnaval. Il est fou. Au fou, c'est un fou. Non, je ne suis pas fou. Je suis le fou. Le fou? Oui, le fou du roi, des courtisans, des bourgeois, du peuple aussi. Je suis l'amuseur privé, public, à la demande. Justement, on ne demande rien. Qu'importe. Je fais le fou quand ça me plaît, quand ça me démange, quand ça me chatouille, selon mon bon plaisir. Voyez-vous ça? Et oui, j'agis à ma guise. C'est déplacé, monsieur. Nous ne sommes pas au théâtre. Qui sait? Décidément, vous êtes fou, hein? Complètement fou. Pour vous servir, je suis le fou, l'unique. Au théâtre, il faut être unique, n'est-ce pas? Eh bien, moi, je suis le fou, comme le roi doit être le roi. Dans la vie, il y a des rois. Bon, de moins en moins, il est vrai. Eh bien, au théâtre, il y a le roi. Et vous, monsieur? Moi? Oui, vous. Oui, vous. Je vous vois bien en roi. Vraiment? Oui, venez, montez. Allez, venez. N'ayez pas peur, venez, montez. Je vais vous montrer ce qu'il faut. Mettez ça. Oui. Mais il faut être parfait, hein. Du haut en bas. De la perruque au bout des ongles. Plus droit, monsieur. Ah, on ne sourit pas. Plus royal. Un peu de mépris à la commission des lèvres. Plus droit, monsieur. Il faut être absolument roi, totalement roi, absolument roi. Plus droit, monsieur. Un roi doit être droit. Et vous, le fou, vous commandez le roi? Eh oui, mademoiselle, le roi accepte s'il s'agit de son image. Non mais, vous imaginez, le roi, l'entrée du roi, et avec le public qui s'interroge, mais qui c'est celui-là? Il vient d'où? Non, quand il sort des coulisses, il faut qu'il soit le roi. Que l'on crie, vive le roi! Ou bien c'est le roi, ou bien à mort le roi. Et là, merci quand même. Enfin, c'est ce qu'on dit dans ces cas-là quand on doit se débarrasser d'un. Oh. Il a raison. Imaginez qu'on me confonde avec mon chambellan. Ça ne serait plus la monarchie. Exactement. Ce serait le désordre. Tout le monde serait fou ou roi. Au roi. Mais comme tu y vas, c'est moi le roi. Et vous en avez connu beaucoup, des rois comme ça? Oh oui, Louis I, Louis II, Louis III, Louis IV, Louis V, Louis VI, Louis VII, Louis VIII, Louis IX, 10 Louis, Louis X, Louis XI. Bon, bah c'est bon, c'est bon. Ah mais faites excuse, et il y a eu aussi Louis XII, Louis XIII, Louis XIV, ce pauvre Louis XVI, le malheureux Louis XVII, le gros Louis XVIII. Ouais, tous ces Louis, ça nous fait une belle jambe. Oui, mais enfin, il y a eu aussi des Charles, des Henri, des Philippe, et même un ou deux François. Et vous avez fait le fou chez tous ces rois-là? Je m'en flatte, je m'en vante, madame.
comme c'est intéressant. Et votre jeu, c'était toujours à deux comme ça, un fou, un roi? Mais pas du tout. Tout le monde peut jouer au théâtre. On peut rajouter autant de pièces et de personnages que l'on veut. Vous, par exemple, vous pourriez faire une reine. Et une reine, le rôle ne me déplaît pas. Monsieur, oui, vous pourriez faire un chambellan. Comment ça? Moi? Oui, Un chambellan? tout à fait. Venez. Vous croyez? Oui. Bon, je vais vous trouver quelque chose. Ah, ça fera l'affaire. Voilà. Et puis, par exemple, c'était chat. Oui. Je ne sais pas. Ouais, parfait. Et cela. Et la reine. Voilà, j'ai ce qu'il faut. Alors, tenez, essayez ça. Et ça. Une reine, hein? Non, pas une femme de chambre, ni une gouvernante, une reine, hein? Oh non, pas une statue de la reine. Ah, voilà, c'est mieux. Parfait. Et vous, mademoiselle, vous pourriez être la suivante. Ou une ingénue. Une ingénue? Oui, c'est un risque à prendre, comme toujours avec les ingénus. Dites donc, je vous permets pas de douter de mon... Vous fâchez pas et venez monter et rejoignez les autres. Voilà. Et excusez-moi, mais le chambellan, il fait quoi? Ta place est près du roi, tant que je te supporte. Pour l'instant, le chambellan, il se tait. Alors moi, je veux bien faire le chambellan, hein, mais j'ai une dignité et je voudrais vous voir ne pas être offensé de cette dignité. J'ai l'honneur chatouilleux, moi. Hein. Il est chatouilleux, mon petit chambellan. Et moi, je supporte tout le monde. Hein. Il faut bien vivre. Décidément, vous n'avez pas d'amour propre, hein? Aucun. Je suis l'ombre dans la lumière. Je suis la servilité. Je suis la cruauté. Je suis la joie. Je suis la tristesse. Je suis la folie. Et je suis forte la vérité. Il n'y a que la liberté qui me tuerait. Mais celle-là... Vous voyez celle-là? Voilà ce que l'on annonce à mon arrivée. Oyez, oyez, braves gens, approchez-vous. Voici le fou. Oh, bah, c'est pratique. C'est le théâtre. Quand j'arrive, tout le monde retient son souffle et pense « Il va encore dire une bêtise !» Et vous en dites souvent des bêtises? Ah, je dis la vérité, mais personne ne me croit et tout le monde rit. Quel genre de vérité? Je dis le roi sera mort demain !» Et cela fait rire? Tout le monde, je vous le dis, sauf le chambellan, il prépare un complot. C'est inadmissible. Sire, faites taire ce bouffon. Qu'on arrête le chambellan et qu'on le pende sur le champ. Qu'est-ce que je disais? Oh là là, j'ai dit une bêtise, moi. Monsieur le fou, je peux vous demander quelque chose? Oui, posez votre question. Au théâtre, il n'y a que des rois, des reines, des suivants, des chambellans, des servantes? Non, ce sont des hommes et des femmes comme vous et moi. On fait des rois et des reines pour les faits, c'est tout. Vous n'auriez pas plutôt des histoires d'amour? Ça plaît toujours. De l'amour au théâtre. Mais tout le théâtre est amour. Il rôde dans les coulisses, il piétine à l'entrée, il aime le public, il rôde dans les loges, sur le plateau. Il émeut et brille dans les yeux des comédiens. C'est beau. Oh, mais ce n'est pas si simple, hein. Regardez cela qui arrive.
ici, Lisette? Tu vois bien, Arlequin? Dans ce café? Oui, c'est un café. Tu sais, Lisette? Oui, Arlequin? Tu sais, j'aime. Oui, J'aime bien ce café. ah, oui, ce café. Oui, ce café, il est bien, il est très bien, c'est vrai, je l'aime bien, je l'aime beaucoup. Sa forme, ses murs, son odeur. Son odeur? Oui, Lisette, tu n'as pas remarqué, les cafés ont une odeur. Et celui-ci, il sent... Il sent bon? Oh, Lisette, tu te moques de moi? Mais non, mais tu dis de trop de choses, Arlequin. Lisette. Oh, Lisette, si j'osais Si tu osais. te demander, Oui, est-ce que tu resteras longtemps ici? oui, je crois. Et toi, Arlequin? Moi non. Toi non plus? Moi non plus. Je suis bête. Je veux dire, je vais bientôt partir. Ah, Lisette, je voudrais. Est-ce que je peux te demander? encore? Oui, te demander. Est-ce que tu reviendras ici? Enfin, je veux dire, demain, dans ce café, à la même heure? Oui, peut-être. Pourquoi pas? Mais pourquoi ce café, justement, Arlequin? Oh, Lisette, pour son odeur. J'aime bien son odeur. Mais nous n'y arriverons jamais. Vous voyez, rien n'est simple. Dès que deux personnes se rencontrent, c'est... Mais c'est votre Arlequin aussi, quel codiche. C'est un bon à rien. Mais il est mignon pourtant. Mignon, mais timide. Il faut prendre les affaires en main, mademoiselle. Il faut l'encourager, le pauvre. C'est vrai, Lisette, tu ne fais aucun effort pour... Tu as très bien compris. Compris? Oui, compris que... Allez, mon garçon, du courage, Lydia. N'insistez pas, Majesté, c'est inutile. Il ne peut pas le dire. Il ne doit pas le dire. Arlequin n'est pas Don Juan. Hélas. Mais, Arlequin, Allons, quel est cet autre croquant? Comment t'appelles-tu? Ouais, c'est Pierrot qu'on m'appelle. et moi je t'appelle mon Pierrot. Oh Martine, c'est toi que ça maintenant. Comme je suis Voilà notre soupirant. Un amoureux, c'est merveilleux. C'est ainsi. Son royaume s'y croit. Ce ne sont qu'amantes et amants se promenant dans les villes, batifonnant dans les campagnes. Enfin, celui-là serait plutôt un Roméo des Champs et sa Juliette sans les tables. En effet, cela ne rend pas la chose plus facile à regarder. Oh non, tes cheveux tout narrows. Oh Martine, si tu savais comme je t'aime. Mais tu blagues gentil. Mais tu m'écoutes guère. Oh ouais, mais tu es toujours après moi pour me l'empélonner la même tout le week-end. Mais c'est qu'à chaque fois que je te voyons, ça me fait le même effet. Ah, moi aussi, tu me fais le même effet. Ah mais c'est tes yeux, Martine, quand ils me ziotent et tes cheveux. Mes cheveux, Asta. Oh oui, tes cheveux tout marrons et frisottés, comme ceux de mon bœuf. Et ton petit nez. Et tes bisaines dans ta frémousse. Ah, Et tes gros tétons tout ronds. Et ton derrière quand il se trémousse. Oh, Martine, quand je te vois si belle, ça me donne envie de te regarder. oh mon Pierrot, t'es enfin belle à lui avec ta boucle grande, ouverte comme un fou. Je voulais faire que mon pain. Oh, c'est que chaque fois que je te voyons, ça me donne des glatouillis partout. Glatte-toi, mon petit Pierrot, vas-y, glatte-toi. Tu pourras aussi m'aider. Ah, tu veux que je te glatte? Mais non. De me donner quelques clans de laisse, un petit bisouillou. Oh, oh, Pierrot, c'est encore un goût et qu'on égorge, dis. C'est que monte l'envie et tu veux point faire ce que les autres font. Qu'est-ce qu'elles font, les autres, qui te donnent tant d'envie? Bah, ils se califochent, pardi. Oh, ils se califouchent. Et crois-moi, c'est bien du plaisir. Eh ben, tenez-les, mon ami. Si tu veux te la califourcher,
fourchette. Va te trouver notre ami. Mais Martine, c'est toi que je veux. Que néné, je t'ai dit, va te faire plus chaud dans l'air. Oh, ma Martine, si tu m'aimes pas, j'en mourirai. Et voilà notre lourdeau qui se retrouve tout quillot avec sa califourchette et son califourchon. Mais que vois-je? On va par le fait, c'est moi qui l'ai beau, mon Pierrot. Ôte-toi de mon chemin. C'est moi qui l'ai mon Pierrot à moi. Et prends pas ton bien pour mon bien. Ton bien. Oui, parce que c'est moi qui l'aime, Pierrot. Il t'aime. Oui. Ah, ça se peut pas. Ça se peut pas, c'est moi qui l'aime, mon Pierrot. Non, moi je te dis. Et d'ailleurs, on t'a bien vu. Tu fais la fière, la mijaurée, la tindèche, ta pincée. Mais je t'ai dit, moi, c'est moi qui l'aime, mon Pierrot. Et je vais de ce pas le lui prouver. Et même si je fais ma pincée, c'est moi qui l'aime, pauvre sotte. Pas c'est toi la sotte. Dites donc, Majesté, vos amants et vos amantes, là, c'était une belle bande de benets, hein. Oui, mais je n'y puis rien, moi. Je ne suis que le roi. C'est le fou qui pousse au feu. Il faut plus de personnages, des répliques plus corsées, des retours inopinés. C'est elle, mon mari. Oh, des amants cachés dans le placard à balai. Des danseuses entretenues. Ou les deux. Oui, l'amant, l'amante ensemble dans le placard. Voilà une idée intéressante. Tout ça, c'est de l'amour qu'il fait. Moi, je vous parle de l'amour qu'on ressent. Comme celui-là. Malheur à celui qui s'abandonne à un amour sans espoir. Oh, le pauvre homme, il paraît bien atteint. Il aime Qui? une jeune fille de la ville. Elle est inabordable, enfin, il le croit. Bah, il a qu'à lui écrire. Elle déchire mes lettres ou me les renvoie. Aimez-en une autre. Le souffle de ma vie appartient à Marianne. Elle peut, d'un seul mot de ses lèvres, l'embrasser ou l'anéantir à jamais. Il me serait plus difficile de vivre pour une autre que de mourir pour elle. Oh là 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 là. Que va-t-il faire, le malheureux? Une sottise. Il va demander à Octave, son meilleur ami, d'intercéder pour lui. Et Marianne doit aimer Octave. Classique. Mais Octave n'aimera pas Marianne, car il ne sait point aimer. Et Célio? Célio, il est fait pour mourir, c'est écrit dans le scénario. Oh mon Dieu! Pourquoi m'avoir laissé vivre jusqu'à ce jour maudit pour découvrir qu'un ami m'a trahi? Bonjour. Il faut que je te parle. Moi aussi. J'aime. Moi aussi. Quoi, toi aussi? J'aime. Et l'élu de mon cœur, tu la connais. L'élu de mon cœur, tu la connais aussi. Il s'agit d'Isabelle. Moi aussi, il s'agit d'Isabelle. Quoi? Non? Non, mais c'est impossible. Mais comment allons-nous faire? Mon meilleur ami est amoureux de la fille qui fait battre mon cœur. Mais non, mais pourquoi? Et comment as-tu pu? Bah, je la croise tous les jours et mon cœur s'enflamme à chaque fois. Moi, je la croise pas aussi souvent, je l'admets, mais ce qui rend mon amour encore plus fort. Je crois que je m'en remettrai pas si je dois la perdre. Mais il m'est impensable de ne plus espérer un regard au détour d'un chemin. Que faire alors? Je ne sais pas, je suis désespéré. Tu sais, mon ami, Oui. tu es mon plus fidèle, mon plus tendre ami depuis de longues années. Hein. Et Et je dois te faire un aveu. Je suis prêt à me sacrifier pour toi. Je te laisse champ libre pour te faire aimer d'elle.
Oh, non, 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 j'ai pas envie de vivre avec le remords de t'avoir brisé le cœur, non, j'ai pas envie. Puisque je te dis que je te la laisse, en fin de compte, Isabelle, elle est pas si terrible que ça. Enfin, tendre ami. Isabelle, pas si terrible que ça. Ouais, que j'adhère à ce que tu dis. En fait, ce que je voulais te dire, en fait, c'est... Oui, quoi? Non, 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 rien. Je t'en prie, exprime-toi, mon ami. Non, une prochaine fois peut-être. Oh là là, il y a de l'amour dans tous les sens chez ceux-là. Les sentiments sont partout, tant qu'il n'y a pas la jalousie. Parlons-en de la jalousie, tiens. La reine, je ne peux pas faire un pas dans les couloirs avec une courtisane sans qu'elle me suive derrière. La jalousie. Cache-toi, j'arrive, je l'entends, cache-toi. Mais là, j'en suis sûr! Mon cher, seriez-vous jaloux? Encore une fois, où est-il? Je sais qu'il se cache ici. Mais de qui parlez-vous? Vous délirez! C'est vrai, il délire. Je le tuerai plutôt. Mais calmez-vous, vous avez l'air ridicule avec votre arme. Oh, je vous en prie, ne me poussez pas davantage, sinon... Vous pauvre ami, vous n'avez jamais su ce que vous vouliez. Je le trouverai! Malheur, il m'a tué. Moi aussi, je meurs. Adieu, chaîne de vie! C'est pas bientôt fini cette tuerie ou ils vont en ouvrir beaucoup comme ça? C'est qu'au théâtre, on accélère les choses. Les Capulets font un carnage du Montaigu et Juliette meurt dans les bras de Roméo. Ceux-là, s'ils avaient vécu, on les aurait fait se détester. Alors, il vaut mieux qu'ils meurent avant de divorcer, n'est-ce pas? C'est pas faux. Je vous crois pas. Mais il y a pire encore, ceux qui aiment sans s'aimer. Ah oui, cela aussi c'est connu. Cela se récite comme une table de multiplication. Attendez. Oreste aime Hermione, qui ne l'aime pas. Qui aime Pyrrhus, qui ne l'aime pas. Qui aime Andromaque, qui ne l'aime pas. Et qui aime Hector, mais qui est mort. Mais c'est pas que ça au théâtre quand même. Oh, c'est souvent cela, mais ce n'est pas que cela. C'est parfois cela aussi. Bah oui. Ma partenaire m'a lâché. Alors bah maintenant, bah faut que je fasse les deux rôles. Comment je vais faire moi? Bon bah. Bah oui, il va falloir que je me lance. Merci, monsieur le fou. N'allons point plus avant, demeurons chez Renaude. Je ne me soutiens pas, ma force m'abandonne. Et mes yeux sont éblouis dès que je le revois. Et mes genoux tremblants se dérobent sous moi. Dieu Tout-Puissant, que nos pleurs vous apaisent. Ah ben c'est pratique, hein. Ah oui, hein. Hein, comment je fais, hein? Regardez-moi ça. Attends que je remette tout ça à chaque fois. Vraiment. Que ces vains ornements, que ces voiles me pèsent.
À peine au fils d'Égée, sous ces lois de l'hymen, je m'étais engagé. Je t'ai tout avoué, je ne m'en repens pas. Pourvu que de ma mort, respectant les approches, tu ne me fasses plus d'injustes reproches. C'est tragique ce qui lui arrive. Et moi, je veux de la comédie. Bon, justement, vas-y, on va le monchou. Viens dans mon lit, dans mon beau lit, belle Ophélie. Et la belle s'en est allée dans le grand lit de la rivière. Douce Ophélie, les jeunes gens sont ainsi faits. Belle Ophélie, adieu. Mon Dieu, la pauvre fille. Mais que lui est-il arrivé? Et vous appelez ça de la comédie? Ouais, enfin, je me suis un peu trompé, hein. Mais bon, vous savez, son amoureux, c'est Hamlet. Il ne l'aime plus et elle ne sait que faire. Oh, avec lui, elle est savoir. Et elle ne sait pas nager. Ah, mais vous savez, il y a aussi les teigneux. Je le vois. Non, je l'étripette. Je l'escarbouillasse. Je le déglingote. Ce brigand, ce chenapan. Et de moi que tu causes, farceur. De toi, mon lascar. Et prépare-toi à faire ton paquet, car je t'envoie vite fait à tous les diables. Mais c'est qui vous ferait peur, ce dingo? Tu sais ce que j'en fais, moi, des rigolos de ton espèce? Tu as chié. De la charpie, de la ragougnasse, des rognons, mon petit oignon. Oh, le sacripant, le filou, le formant, il ose me menacer. Te menacer, oui. Te ratatinocher, tu veux dire. Pauvre ma boule Sinoc. Sinoc? Moi? Oui, Sinoc, Loufmoc, Glasbrock, Barjot, c'est le mot. Mais je vais lui faire la fête à ce drôle, attends-moi. Et voilà les deux loustiques qui recommencent. Dis donc, toi, le morveux. C'est d'un bête à cet âge. Hein? Morveux. On dirait que tu nous insultes, toi. Avorton. Nabo, Fausse couche. Freluquet. Quel grossier personnage. On va te tailler un costard. Friveur. Tu veux ma main quelque part et mon pied ailleurs. Parle. C'est pas cette bande de cinglés? Cinglés? Nous? Oui, cinglés, déglingués, azimutés, fêlés, givrés, aliénés, dérangés. À votre guise, hein. Mais qu'est-ce que c'est que ce pitre-là? On va te passer à la moulinette. On va te frotter les côtelettes. On va t'assaisonner, grande niquenouille. Coq frenouille. Ah non, pas ça. Pas que grenouille. Coq frenouille, parfaitement. Oh, le coq frenouille. Oh, le coq frenouille. Pas que frenouille. C'est si terrible que ça, coq fredouille. Fredouille, coq fredouille. On ne sait pas. C'est une injure de théâtre. On en invente toujours de nouvelles. Ça donne plus de gueule aux engueulades. Et puis, le spectateur, il n'en connaît pas autant. Ah, bah voilà. C'est pas mal, hein? Ah, sans faute. Bon, bah, vous pouvez regagner votre place, mademoiselle. Ah oui, c'est l'entracte. 10-12 minutes. Il y a aussi, mais c'est plus rare au théâtre, des ruptures qui ressemblent à des histoires d'amour. Comme deux sourires tristes ou deux larmes qui ne tombent pas. De deux battements de cœur, une rupture n'est pas incompatible. Nous nous sommes aimés autant qu'il est possible, et nous nous séparons parce qu'il le faut, sans la moindre amertume. Nous rompons de notre mieux. Nous donnons l'exemple de la rupture idéale. Si quelqu'un dit du mal de vous, ça ne sera pas nous. Pour ma part,
Je ne vous calomnierai que si cela est nécessaire. Je m'en félicite. Est-elle jolie? C'est vous qui êtes jolie. Enfin, vous plaît-elle? Ne me ménagez pas. Elle me déplaît de moins en moins. A-t-elle des caprices? Qu'est-ce que vous regardez? Je m'emplis les yeux de souvenirs en vous regardant. A-t-elle des préférences? Elle aime tout ce que j'aime. Ce sera commode. Vous savez, je vous parle sur ce ton que pour vous être agréable. Ne nous attendrissons pas. Je vous renseigne sur ma future femme. J'exige être renseigné sur votre futur mari. Il m'a produit une excellente impression. Vient-il souvent vous voir? Avez-vous fini de jouer au juge d'instruction? Oh, ça m'amuse. Vous pouvez me laisser me divertir un brin. À votre aise. Et que faites-vous ensemble? Vous allez trop loin. J'ai le droit de ne plus répondre. Vous préférez que je devine? Oh, cessez ce petit jeu avec moi. C'est un adorateur. En effet, j'ai de la chance. Il est poli, ce qui est rare de nos jours. Et puis, il vient de se séparer lui aussi avec panache. Oh, le brave homme. Il fait une fin, je fais une fin. Et vous aussi, vous faites une fin. 3 personnes qui finissent seules d'un seul coup. C'est une catastrophe, hein? Sans victime. Et une dernière question. Je vous la pose comme ça pour rire. Genre, c'est qui que tu préfères, ton papa ou ta maman? Si je vous demandais de renoncer à lui, vous diriez? Cette question n'a aucun sens au point où nous en sommes. Puisque je vous la pose pour rire, répondez en riant. N'êtes-vous pas fixé depuis longtemps? Est-ce tout? C'est tout. Ouh là là, c'est pas la joie. Eh oui, c'est la vie. Mais ce n'est pas fini. Chouette. Moi, sa gracieuse majesté, je vais rester pour écouter. Oh, non, non. Vaut mieux que je m'en aille. Qui est-ce qui me demande? C'est moi, monsieur. Je suis vraiment désolée de vous avoir dérangé. Mais je vous en prie, je suis tout à vos ordres. À ce que je vois, j'ai l'impression que vous étiez à table. J'étais effectivement à table, mais ne vous inquiétez pas, j'y retournerai. Sincèrement, je suis navrée. Et moi, pour tout vous dire, je suis ravi. Ces beaux petits yeux-là tombent à pic pour me faire digérer. Il est vraiment charmant. J'ai un message à vous remettre de la part de ma maîtresse. Merci bien, mon petit cœur. Mais figurez-vous que moi aussi, j'ai une commission à vous faire. Et de la part de qui? Connaissez-vous un certain Arnold? Ce nom, il me semble l'avoir déjà entendu quelque part. Ne serait-ce pas lui? C'est un bel homme, spirituel, éloquent, bien fait de sa personne, et ayant un excellent métier. Je ne le connais absolument pas. Et pourtant, lui, vous connaît et il est amoureux de vous. Oh, vous vous moquez de moi. Et s'il pouvait espérer, ne serait-ce qu'un petit peu, être payé de retour, il se ferait connaître. Eh bien, je vais vous dire, monsieur, si je le voyais et qu'il me plaît, je pourrais fort ne pas être cruelle. Vous voulez que je vous le fasse voir? Je le verrai volontiers. C'est l'affaire d'un instant. Je comprends bien. Alors, vous l'avez vu? Qui ça? Celui qui est amoureux de votre beauté. Mais je n'ai vu que vous. Eh oui. Celui qui prétend avoir un sentiment pour moi, serait-ce vous? C'est moi. Mais pourquoi ne pas me l'avoir dit tout de suite?
c'est que je suis un tout petit peu timide. Alors, que me répondez-vous? Allons parler. Il rendrait amoureux un rocher. Eh bien, je vous réponds. Allons, ne me faites pas languir. C'est que moi aussi, je suis un tout petit peu timide. Eh bien, l'intimité, ce serait le mariage de deux personnes un tout petit peu timides. Eh bien, dis donc, voilà une bien belle histoire d'amour. Je vous le dis, dans mon royaume, tout est amour. Le théâtre est amour, ne l'oubliez pas. Vous avez réponse à tout, les fous. C'est pour cela que parfois je ne suis pas si fou que cela, Majesté. Vous me narguez, bouffon. Prenez garde. Bouffon, j'adore, c'est aussi bien que fou. Mais vous commencez à prendre goût à votre rôle de roi, ne dirait-on pas? Mais je suis le roi. Le personnage central de tout drame. Il y en a assez. Je vous ai dit des drames, je n'en veux plus. Je veux de l'amour, du vrai, du pur, de l'amour, vous comprenez? Je veux soupirer, je veux rêver, je veux... Oui, on a compris. Alors soupirez en silence, mais soupirez, allez. Vous savez, on ne fait pas toujours ce qu'on veut, hein. Des fois, les deux personnes s'aiment, et c'est parfait. Des fois, elles se détestent. Ben, c'est bien aussi, parce que là, c'est clair. Parfois, c'est lui qui n'aime pas elle. Alors là, c'est plus compliqué. Ou c'est elle qui n'aime pas lui. Oh, c'est trop compliqué. D'autres fois, c'est lui Et un autre. Ah, voilà. Ah, qu'est-ce que j'aimerais tant pouvoir te le dire, mon Agnès. Dis-le, Léandre. Le veux-tu? Es-tu sourd? Ah, mon Agnès, donne-moi d'abord la main. Ma main? Laquelle? Et qu'importe, celle-ci, n'est-elle pas bien dans la mienne? Elle y reste, on dirait. Ah, mon Agnès, c'est tant de bonheur d'être assis à tes côtés. Vois-tu, je te le proclame. Oui? Jamais je ne renoncerai à tenir cette main. Hélas. Non, ceci, je ne pourrais le supporter. Attention, Léandre, tu me serres bien fort. Oh, pardon, mais vois-tu, je te le déclare. Mamie, que de chaleur. Je préférerais me crever les yeux de ne plus te voir. N'en fais rien, Léandre, je t'en prie. Ah bon? Et pourquoi? C'est qu'il est plaisant de te voir. Je t'aime tant. Je veux bien te croire. Le croire, le voir, le sentir, je te l'ai déjà dit. Je ne sais que trop te le dire. Moi non plus. Ah, jamais on ne pourra nous séparer. Oh, hélas, comme je le voudrais. Car, vois-tu, je suis avec toi, même lorsque je ne le suis pas. Faudra m'expliquer ce grand secret. Ce n'est pas un secret, car lorsque je suis près de toi, je suis près de toi. Ah, mon ami. Ou je ne me trompe pas, ou en voici encore deux tourtereaux qui ont trouvé où se nicher le nez. Eh, mes amis, vous êtes fous. Fou? Non, amoureux seulement. Ça se voit pas? Amoureux, c'est dangereux. Elle a raison. Il y a eu assez de crimes passionnels ces temps-ci. Vous voulez mourir ou quoi? Mourir? Quelle idée? Alors, que voulez-vous? Il faudrait nous aider. Ce sont nos parents. Ils ne veulent pas de lui. Ils ne veulent pas d'elle. Mais pourquoi? C'est parce que je ne suis ni comte, ni marquis, ni poète, ni médecin. Et vous êtes quoi? Rien. Je ne suis rien. Mais ensemble, on est bien. Bah, ça devrait suffire. Je ne sais pas, moi. C'est désespérant, votre truc. Changer de parents, je ne sais pas, moi. Hélas, pauvre de moi, de nous. Oh, c'est chez vos larmes, vous. Hein. Ça fait pas bon genre dans la comédie. Et puis, ça s'arrangera. Je le voudrais, mais comment? Pour nos parents. On trouvera quelque arrangement. Ah, mon Agnès. Ah, mon Léandre. Quel bonheur sera le mien, mon Agnès. Et le mien, mon Léandre.
Le ridicule les tuera, et revoilà qui gnangnan. Le temps de la représentation. Avouez que c'est une belle leçon de comédie. Tout le monde joue à la comédie. Et la comédie, mes amis, est le miroir du monde. Regardez-les, messieurs, dames, ce joli défilé. Admirez-les, les pédants, les vaniteux, les intrigants. Les menteurs, les profiteurs, les sournois, Les fielleux, les mielleux, Les rustres, les querelleurs, les libertins. les débauchés, Les coquettes, les mégènes. Les précieuses, les chichiteuses. Les harpies, Les péronnelles, les écervelés. Les gourgandines. Les coquines. Les friponnes. Les gourdes, les bécasses, et aussi les violents, les médisants. Le fou nous ennuie. c'est devenu un radoteur. Hein. un raisonneur. Un rabat-joie. Changeons-le. Oui, changeons de fou. Proposons un plus jeune. Plus beau. Plus fou. Ah, et vous autres, vous ne connaîtriez pas un fou? Un vrai fou, un fou de fou. Bon, vous avez toutes bien joué la comédie, la tragédie, les arlequins, les pierrots, les servantes. Enfin, vous avez tous été plus ou moins présentables. Vive le grand Shakespeare. et Molière, Musset, Racine. Chut, je réfléchis. Ah, il réfléchit maintenant. Silence, il médite. Il cherche, Il pense. Laissons-le, il travaille. Mais arrêtez. Où allez-vous? Nous sommes libres, figurez-vous. Mais non, vous n'êtes pas libre. Vous êtes des personnages. Vous allez me tuer. Nous faisons ce que nous voulons. Libre, libre, vous entendez? Vive la liberté. Oh, c'est là. Je savais bien qu'un jour elle me tuerait. Arrêtez! Je vous révélerai de grands mystères, de merveilleux secrets. Attendez! Ah. Et moi, je meurs. J'étais leur fou. Sans eux, je ne suis plus rien. Ah. Ah. Le fou est mort. Vive le fou! Alors, je vais vous les présenter. René. Evelyne. Muriel. Sylvain. Yogi.
horrible.